Bulunaka, do you know that cybercrime is becoming a growing problem in Fiji? Cybercrime is defined as a crime in which a computer is the object of the crime, such as hacking and spamming. Cybercrime is also cyberbullying and using fake profiles to cause panic and spreading false news. If you're involved in this or know anyone who's committing these crimes, report them immediately. I'm Polly. And I'm Peter. We host the Traffic Jam Show on City FM. From 3 p.m. to 7 p.m. every weekday. Do the right thing. Ni sambulu binaka. Se kwe ongo na Vakaleleka ni nonda itukutu kwe na mbungi ndindai. Ndi tukunga na ministry ni mbula ena buguni kena pangataki na idhula na AstraZeneca ena nonda bunua. Tukuna na buni bola tunde ina tambana ni mbula buni wa James Fong. Ni sianga ninduwa pata na ministry kena pautulewa e torubaga so na bimata ni tuba Europe ena kena toruba wawa na idhulongo. E kuria ni ruimbimbi na kena torubaga na idhulongo karawa meraboleada ena kena torubaga na idhulongo o ira na embagitini kawalu kalagodake. Sandola tigo ena ngaunongo na boleada. Era dhula ni kuwa na ibagalisilesi ni ministry ni mbula ena idhula na AstraZeneca COVID-19 vaccine. Ngoe oka kina na minister ni mbula buni wai Ifremi unga inambete na buni wala tunde buni wai James Fong kena chief medical advisor buni wai CMS atunrabu. Ena maki mena dhula ena vida na madha umeongo na ibagalisilesi ni matini tu. Esa na rawa na tobi matini hivi mera na lakindi kebi baga buni wai salamureti nga na nonamendola bani kuwa na iliulu ni matini tu vorenge mbani marama na Fiji National Kidney Center enandera. Tukuno mbani marama ni bingara biongo ena baga utaki membaleti kenda na leo ni bonua ena isau rawa. Na bingarabi e barutaki e na bola ubungo e okakina na bebandikebi bakatokai na acute chronic se long term kidney dialysis kina gito ratu kanda bulebu school na korni bulika chambeni ni telebu zone e liutigo na kena mai badabari ni mateni singa ni soto ngo ratu rawatatiko na ngaunongo e ono na koula vana siliva kandua na barasa toka ne karoni tutu na kornibuli na Queen Victoria School e nandua na koula rona siliva ke na lima na barasa katolu na Tailevu North College e nandua na koula kandua na barasa ver na wane lewa liu toka na Tailevu North e na bitu na koula tolu na siliva ke na bana barasa karua na St. Vincent College e nandua na koula rona siliva katolu na Dao Samu Secondary School e nandua na koula e na tomanitiku e na singa ni mataka na soto ngo. Maitha bekiri na Vakaleleka ni noanda itukutuku na kena ikuri e rano na sema nastiseni na Radio Fiji 1 kinambula FM ni Vakatingu vinaka. O ira na ngone na nonda inuni ena beisinga ni mataka. Mersi sunga da kena loma dina kena bikaron. Sakena ngau na mitaro bina nonda baksangai kapala loma takina ngone. Dhalabina oya wa meliki. Bulre oya wa Samuel Samuli. Nama kikirau ena be mataka. Oniti kina bakarombuka. Ni waitini kalima na miniti meona kina tini na kaloko. Ena Radio Fiji 1 na ndomo ibiti. Pindah-pindah na mataka dan ramai na singabo.